και ζούμισα μαζί της με δύση. Πεκούρικη, με όλα αυτά τα μάτια κάνε και ζούμισα με μένα. Τα πληρώνει ο τρίτσος. Όλα λούρτ πες τη μωρίσαν. Για σαν τη ενεχιά για να την ζεξνίσαν. Για σαν τη ροβεφινιάν του προβλάκη. Πες τη μούτρο το προέξαν. Που είσαι αλλά αν ζεξνένε τα δε κρύκα. Μα διαβάει τι και βάζουν χέριξαν. Για όσον τη μυαλό. Я сол анеку выбрали по милигор, сам нам пак из нефа ще даши, няши не го выбрали оре. Как ще набит сами паник же? Ою я да? Да би три пле... На кон. Чего кон не мая прац? На. На, хич, хич на кон. Так и шо арам аз ти, хачи ма кон му кран, да бъл сам удари, а? На. Тарна я. Пиш тър бепуш. Ами ще бепуш. Μην είδομαι. Τι ρόβαστε πεπούσαν. Αλλά με κάνω. Αδάς κόδο μου βάλβαλε. Κόδο. Καλύτερα. Κόδο μου. Αμή τι κεφτούν που βάζει βάζει κόδο. Βάζει βέραν πέτρος. Καλή. Τα λίγο να γνά. Τι ρά. För att han har connections. Han känner folk och han är alltid där det sker och han är väldigt central i det miljö. Vad menar du nu? Alla han är mäktig än det. Ja, LO? Mungo, icke LO, gäng. Du är i gäng du också. Så hjälper icke. Känner du? Jag klarar inte att tänka på att den där pakisen driver med den där långa pakisfingrar sina i fatserbanja. Ali? عزیزان، عزیزان من، لیلای عزیز، به جمع خانواده ما خوش آمدی. اگر نظر حقیر رو بخواییم، لیلا انتخاب بسیار پسندیده ای بود. علی هم اگه خودش حق انتخاب داشت، 100% لیلا خانومو انتخاب میکرد. حالا عزیزان من، لیلا جون، علی جون، لباسای مناسب بپوشین و برین تو محل یه گشتی بزنین و خودتون رو به همسایه ها نشون بدین. این سنت دیگه، معناش هم اینه که اونا ببینن که شما چه زوجای خوشبختی هستین. خنده یادت نره علی جون. حالا برین لباسای شیک و مناسب بپوشین، بریم تو محل گردش. اوت بود هر اندره منزگه؟ Selvfølgelig, Ali. Du må gå ut og vise alle hvor lykkelig du er som gift mann. Onkel, hør da. Jeg minner lykkelig her, inne. Hvor ingen sier henne, skjønner du ikke det? Sånn er det med alle nygifte, Ali. Ut med deg. Lille, Pia. Vaysa. Vaysa. Okay. Hello.
حرفه. خیلی خوشحالی میدونم که ازدواج علی و لیلا. این چه لباسی تر دخترم کردی؟ باب تیرده هر علی یا بسیمان یسکا تا تردیشون ریلگیم آل بولی دستور پو قرآن سستوری داما ای که فریست مام دار پنو ای که فریست شنده یسکا فول قرآن علی میترسه مردای نروژی چشم بد به زنش بزنن. آخه این مردای نروژی خیلی بی‌ناموسن. نتونستم انقدر آقا با ایمان معتقده. والا منم نمیدونستم آقا سامانی. Todo esto sea. ¿Tú qué? Gura gur, nada de arsama. ¿Gura gura? ¿Algo de bien? ¿Es que es cool? Ok, ¿o sea es cool for them? Es que... Dit mu casi. Ok, ¿qué es arsama? Por tishu. ¿Tishu? Brukar kunna fötta av det? Så här. Nej, det kommer han på. Så här är den nästa färre fötta här. Det kommer han på, känner du? Här, lite mot kusinen. Känner du eller? Det kommer han på. Stor sko. Nej, jag känner inte. Ja, stor sko, stor. Okej, när har du börjat gå i mot kusiner egentligen? Ja, det är idag. Okej. Ja, för han är på kusinen och går i det. Vad du prövar att säga det? Ja, det är inte så man går i det. Vad då? Vem då? Han i första. Ja, vad menar du att jag är han liksom? Ja. Det ringer ikke ordet, jeg vet det, jeg sitter ikke sånn. Du har kjæreste på han og hvor du kan... Ali, nå må du faen ti deg. Hva er det du prøver å si nå? At du ikke trenger å være kjæreste for å... Skjønner du? Kline, du har klinet bak ryggen min, du. Er du sjalu, eller? Nei. Ja, det er klart jeg er sjalu. Faen, det skjønner du vel. Ok. Hvis du kjøper de skoene der, så er det kulere sko enn han der sjalu på, altså. Du mener pakkisen? Ja, det er det du kaller. Det er det jeg kaller. Det er Omar i første etasje vi prater om. Ja. Han er pakkis, er det ikke det? Ja. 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 Akkurat. Anja, kom igjen da. Kan du ikke slå med han da? Ali, nå kommer du inn i min butikk, og så ta med kona di, så står hun i teltet der borte, og så ber du meg om å slå opp med pakkisen. Ja, vel. Nå sa du pakkis. Ja, men ryd for deg. Du kaller meg dust, vet du, da vet jeg det. Da har du varm følelse inn i kroppen din på meg enda, jeg vet det. Kom igjen, Anja, kan ikke gå på kino med deg da? Nei. Nei. Jeg tar kanskje for en ja. Jeg tar ikke nei for en nei, heter det. Ja, ja, samme hva det heter. Jeg tar kanskje for en ja. Ja, men det er ikke noen grunn til det, Ali. Hva faen er det du prøver på nå? Provosere! Hæ? Da er det du prøver på nå. Vi står her, det er god stemning. Og du bare fucker opp sånn! Hallo, Ali. Skjer da? Gifta deg greier. Hvorfor har du burka? Kan du ikke det i bryllupet? Nei. Det er for at ingen skal si hvor pen hun er, ikke sant? Men så vel alle i bryllupet hvor pen hun egentlig er?
پر پر رو درشن اولی میتش.